Bilangin ya. Beneran tuh. Bilangin ah. Assalamualaikum, Bang Haji. Waalaikumsalam. Kang Haji. Lu, men. Kebenaran gua lagi cari-cari lu, men. Sama saya juga nyari-nyari Kang Haji. Iya, men. Ada yang perlu gua sampein, men. Apa tuh Kang Haji? Kalau bisa mah lu jauh cuci, men. Loh, kok begitu Kang Haji? Iya. Emang kenapa? Saya lu lagi dicari-cari sama si Jaro, men. Oh, si Jaro Jawara itu? Iya, betul, men. Kurang ajar tuh anak. Kalau bisa, men, untuk sementara waktu, lu pergi dulu dari kampung ini, men. Nyawa lu terancam, men. Ah, wajib saja. Kayak nggak tahu saya aja, Wajib. Iya, dia lagi nyari-nyari lu, men. Udah tenang, Wajib. Biar ayah yang hadepin si Jaro. Kemarin dia kalah sama ayah. Sekarang dia buat onar lagi. Biar ayah habisin dia. Ya, itu sih terserah lu, men. Cuman hati-hati aja, men. Ya, gua berpesan jaga diri lu, men. Itu Ya, mah wajib. terserah lu dah, men, ya. Iya. Jaga diri lu. Ya udah, Wajib. Kita lanjut. Ya. Jalan lagi. Ya. Abang, kok dari tadi nggak sampai-sampai sih? Sebenarnya Bang Yamin tuh di mana? Bang Yamin lagi di depan, yang cuci. Bentar lagi kita nyampe kok ke tempat Bang Yamin. Ya udah, yuk jalan aja. Yuk, Iya Bang, Alhamdulillah, iya, ini hasil panen kita iya Bang, yang kita mau kasih iya, ke Juragan Jaro. iya Bang. Semoga aja ya Bang diterima sama Bang Jaro. Amin. Amin Bang. Mudah-mudahan yuk ya Mudah-mudahan ya Bang. diterima. Amin. Mari yuk Iya Bang, kita jalan lagi. iya Bang. Waduh, anak bini taunya duit, duit aja. Nggak tahu laki-laki pusing begini. Mau nyari kerja kemana? Aduh. Tahu begitu mah ayah ikut teman. Pusing dah jadinya. Wih, kayak Bang Jaro no, sama temennya. Mau kemana ya? Apa ayah ikut aja ya? Ikut dah. Bang Jaro, tunggu. Bang Jaro, tunggu, Bang Jaro. Bang Jaro, tunggu, Bang Jaro. Bang Jaro, tunggu. Mau kemana? Ayo ikut, Bang. Ada apa lu berani ngalangin gua? Siapa lu? Berani mengkat gua. Lu siapa? Lu udah jago lu berani ngalangin perjalanan gua. Lu kagak tahu siapa gua. Nih kenalin gua si Jaro. Gua si Robert. Penguasa daerah sini. Ayo ikut, Bang. Mau lu ikut gua? Aye boleh ikut, Bang, tapi anak bini aye mau makan apa? Masalah makan anak bini lu, gua yang tanggung. Asal penting lu ikut sama gua. Aye mau ikut, Bang. Tapi ada satu syarat. Apa syaratnya lu pinta? Gampang masalah itu mah. Apaan ini? Wih, lumayan banyak nih buat makan anak bini. Waduh, boleh deh kalau itu saya ikut. Nah. Kalau begitu hari ini lu ikut sama gua. Ayo bang, ayo ikut bang. Ayo kita berangkat. Ayo. Iya bang. Kayaknya sebentar lagi kita sampai di rumah Juragan Jaro. Itu tuh. Ayo. Bang Juragan. Emang semangat gua punya centeng dua. Nggak nyangka gua, nggak salah lagi centeng gua. Emang cuma itu doang yang bisa gua andelin. Si Codet sama si Robert. Semuanya bisa gua serahin sama dia. Assalamualaikum Bang Centeng. Bang Centeng. Waalaikumsalam. Ada apa lu datang kemari berdua? Aye, sama istri Aye mau ketemu Juragan Jaro. Mau ngasih sayur mayur hasil dari panen Aye. Bang Centeng, saya kesini mau ketemu sama Juragan Jaro. Mau ngasih hasil panen suami saya. Bisa diketemukan tidak? Oh, lu berdua berarti ada maksud untuk kasih hasil panen lu ke juragan gua. Juragan gua lagi santai. Ah, mendingan lu pulang aja. Juragan gua kagak bisa diganggu. Pulang lu. Bang Centeng. Biarpun bagaimana juga, Aye tetap pengen ketemu Juragan Jaro. Iya Bang Centeng, ayo mohon. Ayo biar bagaimanapun mau ngasih hasil panen suami ayo. Tolonglah diketemukan sama Juragan Jaro. Ada apa itu recet-recet centeng di luar itu? Kayak nggak ada yang beres nih. Izinan Aye Bang Centeng. Gak bisa. Ini lu pulang. Iya Bang Aye mohon. Ini. Gak bisa. Ayo. Gimana pun gak Suami bisa. aye, Bang Centeng, saya mohon. Tapi Aye pengen ketemu. Udah mendingan lu pulang, kagak bisa. Kita kagak bisa diganggu. Ada apa nih centeng recet-recet? Iya nih Bang Jaro, orang kampung. Dari Bang Jaro, recet-recet datang kemari mau ketemu Bang Jaro. Mau nih bang, petani maksa-maksa pengen ketemu abang. Mau apa kali dia? Din, lu sama si Aye mau ngasih apa ke gua? Aye mau ngasih hasil panen Aye. Pisang. Berikut sayur mayur Juragan. Ya Juragan Jaro, aye kesini mau kasih hasil panen aye sama suami tahun ini berkah. Jaro, Aye kan pernah janji. Aye berdua sama istri Aye mau ngasih sayur mayur hasil dari panen Aye. Iya Juragan Jaro, saya kan sudah janji mau kasih hasil panen saya sama suami saya. Ini tolong dititip Juragan. Seharusnya yang lu kasih ke gua, kebo, sapi, kambing boleh lu bawa ke gua. Sayuran itu buat apa ke gua? Itu nggak butuh buat gua. Tahu nggak lo? Pasti penghinaan buat gua. Maaf Juragan. Kemampuan Aye cuma kayak gini. Aye nggak bisa ngasih kambing, sapi yang seperti Juragan inginkan. Iya juragan, kemampuan laki saya cuma segitu juragan. Juragan, lebih baik istrinya suruh kerja di mari aja sama juragan. Selama dia belum bayar utang juragan. Nah, benar tuh, Teng. Benar, ide lo bagus juga. Kalau begitu, suruh aja dia. Dia paksa aja dia. Dibawa aja dia jauh. Lu gebukin kalau bisa. Kalau selama dia belum bisa ngeberesin utang kita, biar bininya, biar kita tahan aja di sini. Baik juragan. Lu jangan kagak berdua sih sama si Robert. Iya juragan. Siap. Biar bini lu jadi jaminan di sini sama gua. Ya bagaimana caranya? Bini lu tetap tinggal sama gua di sini. Apa juragan? Bini aye sebagai jaminan. Utang sih utang juragan. Tapi jangan bini aye buat jaminan. Kagak bisa juragan. Sabar yuk. Sabar ya bang. Oh, jadi itu kemauan lu. Tetap lu berkeras. Habisin centeng. Udah lu Din, ikutin juragan gua yang lu mau. Hah? Bang Centeng, Juragan gua mau apa lu ikutin aja. Hah? jangan. Udah lu diam, ah. Lu ikutin ya. Kalau enggak diikutin, awas lu ya. Hah? Udah minggir. Laki aja bang. Minggir. Ah, udah lu ikutin apa? Ah. Ah. Udah lu jangan main bacot, ikutin apa kata juragan gua. Ah. Ah. Udah ya lu ikut gua. Juragan. Ayo. Mampus deh lu. Aja ya. Bang Didi, saya Apa kata juragan gua? Didi, tolongin aja Udah. Bang Judi. Enakan lu hidup sama gua. Asal bakal cukupan. Apa yang lu inginin bakal tercapai. Udah lu ikut aja sama gua. Apaan lu ngasih ke juragan gua? Kayak beginian. Sesim, kacang panjang. Kalau mau kebo sapi sama kambing. Diam lu, Bang. Gua nggak butuh omongan lu. Yang bacot lu. Ayo ikut ke dalam. Ayo. Bang Judi. Bang, kenapa nasib itu jadi begini, Bang? Padahal kita mau niat baik buat juragan. Iya, Bang. Kenapa? Tapi kenapa kita disiksa yuk? Iya, Bang. Kenapa jadi begini, Bang? Ya, Bang Judi.